Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sikule ndaba ke Kaizer Chiefs nelegend ezifana noThembi Kabiyela, ilegend ezininzi eKaizer Chiefs apha eMzantsi Afrika zithi ke kwenzeka iphutha elikhulu okubana ke iKaizer Chiefs imkhuphe pha uArthur Zwane uMangethe. Kwakumele uba ayimkhuphanga ukumkhupha, kwakumele uba nje imgcine pha ngaphakathi noba ke imbuyisele kulaa ndawo wayeyisebenza abe yilantuzana pha aphinde aqeqeshe abafana abasakhulayo okanye ayibe assistant coach. Batsho loo ntoni na? Bathi ke ngoku nje baqashwa pha uDa Cruz bekumele uba ke iKaizer Chiefs ibuyise uArthur Zwane azoba yi-assistant coach ke kaFernando Da Cruz, ancedisane pha ke noFernando, ancedisane pha nalo assistant coach intsha ke kaDa Cruz, lena ke ayiqashileyo umfana omdala le izosebenzisa uMohamed Abbas. Lona ke uzosebenzisana noDa Cruz, lona selapha eMzantsi Afrika azojongana neeplayers eKaizer Chiefs njengoba engakafiki pha uDa Cruz. Zithi ke legends eqala leKaizer Chiefs noko bekumele uba noko kufakwa pha uArthur Zwane abuyiswe, usho pha uThembi Kabiyela ebiza ke ihlaba ikhwelo lokubana makubuyiswe pha uArthur Zwane azoncedisa apha ekucoacheni ke iKaizer Chiefs ancedisane pha noDa Cruz. Masingene ngohlobo ke Thembi Kabiyela, nani ke zilegend asivumelani nani kule ntetha nithethayo. Singavumelani even noDillon Shepherd okubana ahlale kula bench. La bench ayimfuni umuntu obekwayihlala wafeyila, ayisamfuni umuntu onjalo la bench, ngoba into yokwenzeka uzofuna aphinde futhi afune uzibonakalisa, afune uyokwenza i-corrections, afune uyohlamba igama lakhe pha angafika asebenze. Asiyifuni ke loo nto leyo. Phaya sifuna abantu abangazange bahlala kula bench abazoyiqala. uDa Cruz uright ma efika ne-assistant coach yakhe, ingaske nje kuthathwe ke enye legend ezi ke ezine-experience zindala pha kwiKaizer Chiefs xa bekuthiwa ziyafumaneka, ezifana ke noDr Khumalo, ezifana ke noAce Khuse. Ngabo ke ababengahlala kula bench, and nabo bangahlali njenge-assistant coaches pha, bahlale njengabacebisi, abantu abazogcina ucwangco, abazogcina iculture yeKaizer Chiefs besoloko benkqonkqoza apha kubaqeqeshi lokubana ke xa kunje thina sasidla ngohlala senze ngohlobo. Akadingeki umntu pha ozofuna ke ukulungisa ii-mistakes zakhe, ozofuna ukulungisa igama lakhe, ngoba loo nto akwenza ingquzulwano phakathi kwakhe noDa Cruz. I-end up le nqwelo ipushwa nguDa Cruz ingahambi, i-end up iKaizer Chiefs ingahambeli ndawo, ku-end up sekugxothwa pha uDa Cruz kushiya uArthur Zwane, ku-end up sekugxothwa uDa Cruz kushiya kuDillon Shepherd. uDillon Shepherd uright ahlale pha kula reserve side, uright uDa Cruz afakelwe pha uassistant coach wakhe lo amtyumbileyo, aze ke ngoku uba iKaizer Chiefs ke inako ukwenza ikikhangele kwabatata abadala, kwezi legend zindala zeKaizer Chiefs incakasana, oAce Khuse, oDr Khumalo, ezi legend zindala zamakhosi ikithathe zona noba inye ifake pha kulaa portion okubana yona ayizuba assistant coach, izojongana nje nokucebisa pha kula bench, yenze sure into okubana igcina iculture yeteam, igcina iculture yeteam, into okubana ke mayihlale isaziwa ngabaqeqeshi abatsha. Hayi into okubana kuyofakwa uArthur Zwane kuthiwa mancedise pha uDa Cruz, ngoba uArthur Zwane zangahambe kakuhle encakasana pha kwiKaizer Chiefs. Ifans zasezimnqwala zingamfuni, naye wayesengasaphefumi ngendlela erayithi. iKaizer Chiefs yayiseyimohlula. Xa ebuya ke ngomfana omdala ezoba assistant coach kaDa Cruz, uzofuna into okubana umfana omdala alungise impazamo zakhe. uDillon Shepherd andisazi kwa isizathu sakhe sokuqala esasimbeka pha kwiKaizer Chiefs uba ade abe ubekwa kuluhlu labaqeqeshi beKaizer Chiefs. Ndandingasazi kwasekuqaleni, andikasazi nanamhlanje uxola uba ke ndiyibeke kanjalo ke baphulaphuli, kodwa kubalulekileyo andihambelani nombono wakho ke wena ke Thembi Kabiyela. Nawe mphulaphuli andithi wena hambelana nalithethwa ndim. Kaloku asiyiboni ngendlela efanayo ibhola, singayiboni ngendlela efanayo into evelayo. Nalowo unelungelo lokutsho wakho umbono, futhi ke lo mbono lowo ke singawuthela amanzi. Uba siyawubona ngumbono omhle usivusa ingqondo, siwuthathe siwusebenzise. Into ebaluleke yileyo, hayi into yokubana ke sigxekane sithukane. Injalo ke baphulaphuli ke ndingake ningene ke nina ke nitsho into yokubana niyiva njani nale meko. Ingaba nithi uArthur Zwane mabuyele back,
azoncedisana phaa noDa Cruz okanye nethi hayi legend asihambelani naloo nto thina uDa Cruz uright nale assistant coach yakhe iza kumncedisa kodwa ke noDylan Shepherd ukhona phaa engathi naye usazawuhlala kula bench asazi ke baphulaphuli ke ningangena ke nitsho nina kodwa ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa sezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.